Halo sahabat, selamat datang ke channel Macam Jenis. Pada video kali ini, kita akan merungkaikan teori konspirasi berkaitan dengan reptilian shapeshifter secara detail yang mungkin kebanyakannya belum mengetahui sebelumnya. Jadi, jangan kemana-mana, pastikan tonton video ini sehingga selesai. Sejak kecil lagi, kita tidak pernah mendengar bahwa terdapat kewujudan manusia yang boleh menukar dirinya dari manusia menjadi makhluk yang lain. Malahan, kita hanya mampu melihat kejadian ini dalam film-film atau kartun animasi saja, dan melalui akal sehat kita mengetahui bahwa itu hanyalah sebuah fiktif atau rekaan semata-mata. Namun demikian, apakah yang akan terjadi sekiranya terdapat sekelompok manusia yang mengatakan bahwa kewujudan manusia yang boleh bertukar menjadi seekor reptilia itu benar-benar ada? Oleh itu, mari kita memulakan topik ini dengan teori konspirasi shapeshifter. Apa itu shapeshifter? Shapeshifter terbahagi kepada dua kata, yaitu shape, bentuk, dan shifter, berubah. Jadi, secara dasarnya shapeshifter bermaksud berubah bentuk atau berubah bentuk. Mereka juga dikenali sebagai reptilian humanoid, lizard people, atau the reptilian elite. Konspirasi ini dipopulerkan oleh bekas penulis sukan BBC David Icke dalam bukunya tahun 1998, The Biggest Secret, The Book That Will Change the World. Dalam buku itu, Icke berpendapat bahwa masyarakat dikendalikan oleh reptilia humanoid. Walaupun kedengarannya seperti teori konspirasi yang sangat aneh dan pelik, kira-kira 12 juta orang Amerika percaya bahwa ia benar-benar dan ada konspirasi terhadap manusia yang dilakukan oleh reptilia. Oleh itu, terdapat beberapa argumen yang kita akan bahas mengenai konspirasi ini untuk menyokong klaim ini. 1. Asal-usul kaum reptilia. Terdapat dua teori yang mengatakan dari mana datangnya kaum reptilia ini. Teori yang pertama adalah kaum reptilian ini adalah penduduk asal bumi yang membiak dan berkembang. Mereka pun meninggalkan bumi setelah menguasai perjalanan intergalaksi, kemudian kembali lagi ke bumi selepas berjuta-juta tahun. Teori yang kedua pula mengatakan kaum reptilia ini berasal dari sebuah planet yang bernama Draco Constellations. Kaum reptilia ini telah pun hidup di bumi, berkongsi dengan manusia sejak ribuan tahun yang lalu. Lalu mereka pun memutuskan untuk hilang dari kenyataan manusia dan terpaksa untuk menyamar. Mereka juga mula berkahwin dengan manusia dan mengubah kod DNA manusia sama seperti kita mengubah kod komputer. Perubahan DNA kita ini mempunyai kesan dua kali ganda. Mereka mengubah DNA kita sehingga kita tidak menggunakan otak kita dengan sepenuhnya, meletakkan batasan pada kesadaran kita, dan membuat kita lebih mudah dikendalikan. Sebagai bukti, Icke menunjukkan fakta bahwa kita mempunyai gen reptilia di dalam otak kita. Sebenarnya, otak reptilia adalah yang tertua dari tiga bahagian yang mengawal otak. Yang kedua ialah orang yang mempunyai DNA reptilia di dalamnya dapat dimiliki oleh reptilia yang tinggal di luar wilayah kesadaran kita dalam dimensi keempat yang lebih rendah. Hibrid reptilia manusia ini yang dianggap sebagai demigod dapat memperoleh kekuatan dalam peradaban kuno Sumer, Babylon, dan Mesopotamia. Ketika manusia mula menjajah seluruh planet ini, reptilia itu menyebar ke seluruh bumi dan menjadi keluarga kerajaan di seluruh dunia. Dengan memiliki kuasa di setiap negara, reptilia telah membuat penjara global yang tidak disedari oleh orang-orang di dalamnya. Penjara ini dibuat dengan melukis garis negara yang membawa kepada perang dan konflik yang tidak berkesudahan. Cara lain mereka mengendalikan manusia adalah dengan mengalihkan perhatian kita kepada media, hiburan, dan juga politik. Mereka juga membuat penduduk menjadi bodoh dan malas dengan meracuni makanan, udara, dan air. Pada dasarnya, manusia reptilia mengubah otak kita untuk membatasi kemampuan mereka.
mereka memasang sebahagian besar, jika tidak semua, pemimpin dunia sepanjang sejarah. Para pemimpin itu pada gilirannya menyumbang kepada semua peristiwa sejarah besar. Akhirnya, selama ribuan tahun mereka meracuni manusia, dan semua ini dilakukan untuk memastikan bahwa mereka mengawal manusia. 2. Hierarki kaum reptilian. Menurut IKEA, terdapat hierarki dalam kaum reptilia. Terdapat dua kelas reptilian, yaitu darah penuh dan persilangan. Darah penuh menyadari bahawa mereka adalah reptilia dan dapat mengubah bentuk antara luaran manusia mereka dan kulit reptilia mereka yang sebenar. Juga, reptilia penuh tidak memakai penyamaran fizikal yang sebenarnya. Sebaliknya, cengkarang manusia mereka diciptakan melalui getaran yang mengubah fikiran manusia. Jadi, otak kita hanya menganggap ia melihat manusia. Ia serupa dengan bagaimana makhluk asing menyamar dalam klasik kultus John Live Carpenter. Mereka hidup. Sebaliknya, persilangan atau kacukan pula tidak menyadari bahawa mereka adalah reptilia dan percaya bahawa mereka adalah manusia, tetapi dikendalikan dari dimensi keempat untuk mendorong agenda yang dikenali sebagai New World Order. I was human. I was human. I was human. I was human. No, not that I was not human, but I was just referring to myself in the past. I am human because you're human. We got one. Mark, are the allegations true that you are secretly a lizard? I'm gonna have to go with no on that. I am not a lizard. Di antara kedua-dua jenis itu, terdapat pelbagai bangsa seperti Dracos yang merupakan reptilia albino bersayap. Di bawah mereka adalah perlumbaan yang disebut reptoids yang tidak mempunyai sayap dan mempunyai kulit coklat dan hijau. Reptoid adalah tentera dan saintis dan bertanggung jawab untuk program dan pangkalan pemerintah Rusia seperti Montauk Project yang merupakan kumpulan ujian yang didakwa dilakukan oleh tentera Amerika Syarikat di mana mereka berusaha mengembangkan teknologi mereka seperti perjalanan waktu. 3. Cara mengenal pasti kaum reptilia. Beberapa ciri umum reptilia yang menyamar dan orang dengan DNA reptilian adalah bahawa mereka biasanya Kaukasia dan mempunyai mata menusuk yang berwarna hijau, hazel dan kadang-kadang biru, tetapi mereka juga dapat berubah warna. Mereka juga mempunyai tekanan darah rendah dan bekas luka yang tidak dapat dijelaskan. Oleh kerana mereka bersembunyi dari manusia, mungkin mustahil untuk melihatnya. Tetapi, satu perkara yang harus Anda perhatikan adalah bagaimana mereka bertindak. Selalunya, reptilia dan crossbreeds tidak mempunyai rasa empati, tidak mudah meluahkan rasa cinta, sangat pintar dan menyukai ruang dan sains. 4. Orang yang disyaki kaum reptilian. Terdapat sebilangan orang terkenal yang disyaki adalah reptilian. Ini adalah termasuk keluarga terkenal seperti Rockefeller di Amerika Syarikat, keluarga Rothschild dari Jerman, dan British House of Windsor. Ia juga dipercayai bahawa banyak presiden Amerika Syarikat adalah reptile. Ini termasuk Bill Clinton dan Hillary Clinton yang nampaknya lebih tinggi daripada Bill dalam hierarki reptile, Barack Obama, dan kedua-dua Presiden Bush. Sebenarnya, Bush adalah bahagian penting dari konspirasi ini kerana berapa banyak orang terkenal yang berkaitan dengan mereka. Menurut Ancestry.com, George W. Bush dan Obama adalah sepupu ke-11 dan Dick Cheney adalah sepupu ke-9-nya yang pernah disingkirkan. Saudara mara darah lain yang secara langsung berkaitan dengan Bush termasuklah Abraham Lincoln, Marilyn Monroe, Pocahontas, Hugh Hefner, John Kerry, Vlad the Impaler, dan Princess Diana. Ini bermaksud mungkin semua orang itu sebenarnya reptile juga. Bukan saja reptilia menyusup ke perbankan, pemerintah dan royalti dunia, tetapi mereka juga beberapa penghibur terkenal dan disayangi seperti Bob Hope, Brad Pitt dan Angelina Jolie.
Tidak perlu dikatakan, dengan sebilangan besar kemungkinan orang reptilia di antara kita menjadikannya sukar untuk mempercayai sesiapa sahaja. Anda bahkan boleh menjadi reptilia dan bahkan tidak mengetahuinya. 5. Darah. Darah sangat penting bagi reptilia. Satu hal lagi, mereka nampaknya menggunakannya. Mereka juga memakan bahagian otak manusia dan nampaknya lebih suka kepada kanak-kanak karena mereka tidak penuh dengan racun seperti orang dewasa. Selain hanya memakan darah kita, garis keturunan juga merupakan ciri penting dalam konspirasi reptilia. Anda semestinya dapat mengetahui apakah seseorang itu reptile dengan menelusuri garis keturunan mereka. Dipercayai bahwa sekitar tahun 4800 sebelum Masehi, persilangan muncul dari pergunungan Turki, Iran, dan Kurdistan, memulakan peradaban awal Sumer, Mesir, Babylon, dan lembah Indus. Ini menjelaskan bagaimana manusia menjadi bertamadun dan melakukan beberapa perkara yang menakjubkan, dan ini dimulakan oleh orang yang mempunyai kacukan. Dari peradaban ini, manusia mula berhijrah dan reptilia pergi bersama mereka. Oleh itu, Ika mendakwa bahwa semua garis keturunan orang reptilia yang sepatutnya disenaraikan di atas dapat dikesan di kawasan ini. Ika juga mengatakan bahwa terdapat juga penanda dalam darah fisikal beberapa orang. Dia menunjukkan bahwa dari kawasan dunia di mana hibrid berasal, ada lebih banyak orang dengan jenis darah yang sangat jarang disebut rhesus dan rhesus negatif. Selain jarang terjadi, ketika bayi dilahirkan dengan darah rhesus, kulit mereka menjadi biru, dan ini seharusnya dari mana istilah darah biru berasal. 6. Citra ular di seluruh dunia. Bukti lain yang ditunjukkan oleh Ika adalah kenyataan bahwa peradaban di seluruh dunia mempunyai dewa-dewa reptilia atau menyembah makhluk-makhluk reptilia. Salah satu contoh yang terkenal adalah patung yang terdapat di Mesopotamia dan sekarang dikenali modern Irak, dan berasal dari jangka waktu sebelum peradaban bermula disebut zaman Ubaid, 6500 hingga 3800 sebelum Masehi. Ia adalah patung makhluk ular humanoid yang memegang bayi. Selain peninggalan pra-peradaban ini, terdapat kisah dewa-dewa reptilia dan dewa-dewa yang terdapat di sepanjang sejarah kuno. Hanya untuk beberapa nama, Mesoamerika memiliki dewa ular sayap yang disebut Quetzalcoatl. Orang Hindu mempunyai dewa bernama naga yang separuh manusia dan separuh kobra. Apep adalah dewa kekacauan Mesir dan digambarkan sebagai kobra. Ini tidak termasuk berapa banyak budaya yang berlainan di seluruh dunia yang mempunyai kisah tentang reptilia hebat seperti naga. Ika mengatakan bahwa kisah-kisah dewa-dewa reptilia ini berasal dari ketika reptilia beroperasi di tempat terbuka sebelum perpecahan. 7. Kaitan dengan bangsa alien yang dikenali Greys. Sekiranya teori konspirasi reptilian elite New World Order tidak cukup liar, reptilian juga mungkin berkaitan dengan bangsa asing yang dikenali sebagai Greys. Kerana, mengapa tidak? Menurut penulis konspirasi misteri bernama Jason Bishop III, Greys sebenarnya dikendali oleh reptilia. Dari segi hierarki, Dracos bersayap, reptoid tanpa sayap, Greys, dan kemudian kita, manusia rendah di bahagian bawah. Bahkan, ada beberapa spekulasi berdasarkan laporan saksi mata bahwa terdapat persilangan antara Greys and Reptilians. Mereka kelihatan seperti abu-abu, kecuali mereka mempunyai kulit seperti reptilia. Ahli teori percaya bahawa reptilia telah memperbudak orang-orang Greys atau mereka telah membentuk persekutuan intergalaksi yang bekerja sama untuk menjauhkan manusia. 8. Reptilia dan Illuminati. Salah satu masyarakat rahasia yang paling terkenal adalah Illuminati, dan menurut beberapa ahli teori, mereka dikendalikan oleh Dracos. Idea ini dikemukakan oleh seorang lelaki bernama Stuart Swedlow
yang mendakwa dia masih hidup dalam proyek Montauk. Dalam bukunya Blue Blood, True Blood, Conflict and Creation, dia mendakwa ada 13 keluarga diraja Illuminati. Pemimpin Illuminati disebut Pindar, yang dipendekkan dari Pinnacle of the Draco dan merupakan reptile berdarah tulen. Menurut Swerdlow, Pindar adalah ketua keluarga Rothschild yang telah menjadi Pindar selama berabad-abad. 12 keluarga lain semuanya sangat kuat, berpengaruh dan kaya, mempunyai bidang kepakaran yang berbeza, dan mereka mengawal keuangan global, teknologi ketenteraan dan pembangunan, kawalan minda, agama, dan media. Semua 13 keluarga yang berkuasa adalah reptilia berdarah penuh. Tetapi, kelas individu yang menyokong 13 keluarga yang disebut Jawatan Kuasa 300. Sebenarnya, sebilangan daripada mereka tidak mempunyai DNA reptile. Jawatan Kuasa 300 menyokong 13 keluarga dengan mengawal organisasi seperti NSA, CIA, Interpol, dan mafia, sukar untuk mengetahui apakah rancangan induk mereka yang sebenarnya. Jangan lupa tekan butang subscribe dan butang lonceng. Juga aktifkan lonceng Anda supaya Anda tidak ketinggalan dengan video-video terbaru daripada kami, Macam Jenis, pada masa akan datang. Jumpa lagi, Macam Jenis, banyak macam.